Vous êtes sur Radio Sans-Chaîne, la radio qui donne la parole à celles et ceux qui ne l'ont pas. Chères auditrices, chers auditeurs, aujourd'hui, notre tisane philo vincianisme 95-95 pour les Français, accompagné par Jean-Luc Ardit et à la technique et moi-même au micro, se déroule autour de mes divagations qui viennent de sortir assez spontanément de ma besace. C'est juste un petit arrêt dans mon voyage avec vous. Merci de m'écouter. Je commence. Je suis né, voilà tout. Et déjà, c'est beaucoup. Je suis né comme un trébuche dans un rêve, sans prévenir, sans mode d'emploi, sans garantie ni remboursement possible. Je suis né d'un rhizome, ce réseau souterrain de liens, de gênes, de gestes, de silences, de soupirs, de colère rentrée et de tendresse maladroite. Un rhizome généalogique, oui, mais aussi mythologique, émotionnel, fantasmatique. Un entrelac de récits et de molécules, de souvenirs et de chromosomes, de hasard et de fidélité. Je suis né d'un enchevêtrement de récits, de migrations, d'oublis, de retrouvailles, de mains qui se sont tendues et d'autres qui se sont refermées. Je suis né et cela seul mérite un remerciement. Un remerciement sans fin, sans majuscule, sans protocole, mais avec une révérence intérieure qui n'a rien à envier au plus grand rite. Merci à ma mère qui m'a porté comme on porte une promesse, sans savoir s'il sera tenu, avec cette patience qui ressemble à l'éternité et cette inquiétude qui ressemble à l'amour. Elle m'a offert le premier abri, le premier battement, le premier vertige. Elle m'a transmis sans le vouloir cette capacité à pleurer devant un lever de soleil ou une publicité pour du fromage. Merci à mon père qui m'a légué ce regard inquiet et cette propension à rire quand il faudrait pleurer, cette pudeur maladroite qui fait de chaque geste une déclaration d'amour déguisée. Il m'a appris sans le dire que le silence peut être une forme de tendresse et que les outils ne servent pas qu'à réparer les choses, mais parfois à les comprendre. Merci à ma fratrie, ses compagnons de galère et de fête, ses témoins de mes métamorphoses, ses co-auteurs de mes souvenirs les plus fous. Ensemble, nous avons inventé des mondes, des langages, des disputes épiques et des réconciliations muettes. Ils sont les miroirs déformants de mon enfance, les complices de mes premières fugues antérieures, les gardiens de mes secrets les plus inutiles. Merci à mes aïeux, ces ombres bienveillantes ou indifférentes qui ont labouré le sol de mon être sans jamais savoir ce qu'ils y plantaient. Ils ont transmis des gestes, des peurs, des recettes, des silences, des manières de marcher et de se taire. Ils sont les racines invisibles de mes élans, les fantômes familiers de mes hésitations. Certains ont aimé, d'autres ont fui, d'autres encore ont simplement vécu, et c'est déjà beaucoup. Merci à mes enfants qui sont à la fois le prolongement et la rupture, la répétition et l'invention. Ils sont les pages blanches sur lesquelles je n'écris rien pour qu'ils puissent écrire tout. Ils m'apprennent chaque jour que l'amour n'est pas un héritage, mais une construction fragile, un équilibre entre le laisser-faire et le tenir bon. Ils sont mes maîtres en spontanéité, mes professeurs en émerveillement, mes correcteurs en humanité. Merci aux gènes, ces petits anarchistes moléculaires qui ont décidé que j'aurais sonné cette humeur, cette propension à m'émouvoir devant un pigeon boiteux ou une vieille dame qui part toute seule dans le tram. Ils ont joué au dé avec mon destin et je leur en suis reconnaissant. Ils m'ont donné juste assez de bizarrerie pour ne pas m'ennuyer et juste assez de cohérence pour ne pas me perdre. Merci à l'agrégat improbable qui fut moi à la sortie, ce conglomérat de cellules et de cris, ce paquet de chair et de potentiel jeté dans un monde qui ne demande rien, mais attend tout. Ce corps, ce véhicule étrange, parfois capricieux, parfois sublime,
qui me permet de marcher, de tomber, de danser, de m'asseoir, de me relever, de faire l'amour, de faire la vaisselle, de faire semblant. Ce corps qui vagabonde, guidé par un désir sans possession, une curiosité sans fin, une soif qui ne cherche pas à se rassasier. Et ce monde, parlons-en, absurde, oui, absolument. Mais aussi joyeux, parfois comme une tartine beurrée qui tombe du bon côté. Merci aux choses simples, le café du matin, les chaussettes sèches, le sourire d'un inconnu qui ne veut rien, le chant d'un merle qui ne sait pas qu'il est poète. Merci à ce minimum de bagage cognitif qui me permet de penser sans trop me perdre, et à ce bagage émotionnel qui me permet d'aimer sans vouloir posséder, ce qui est déjà une forme de sagesse. Merci à cette capacité d'agir sans ressentiment, de tendre la main sans calcul, de réunir ce qui est épars sans vouloir tout recoller. Merci aux histoires qu'on m'a racontées, même celles que j'ai oubliées, car elles ont laissé des traces comme des empreintes dans la neige fondue. J'en ai retenu quelques-unes avec des amendements libérateurs, des petits coups de ciseaux dans le tissu du récit pour mieux respirer. Les contes, les mythes, les anecdotes, les mensonges bienveillants, tout cela m'a construit, m'a déconstruit, m'a reconstruit. Merci aux êtres humains qui parlent environ 7000 langues et qui, malgré les traductions approximatives, parviennent à se dire l'essentiel. Je suis là, je t'écoute, tu comptes pour moi. Merci aux ethnies, aux genres, aux classes, aux différences qui ne sont pas des murs mais des fenêtres. Merci à cette inclusion naturelle, spontanée qui ne demande pas de badge ni de manifeste, mais simplement un regard qui ne juge pas. Merci à ceux qui ne ressemblent à rien de connu car ils m'aident à mieux me reconnaître. Merci aux gens de peu, ceux qui n'ont pas de statut ni de rue à leur nom, mais qui ont fleuri mon chemin avec une parole, un geste, une présence. Le balayeur qui siffle, la vieille dame qui donne du pain aux oiseaux, le jeune homme qui aide sans se faire remarquer. Ils sont les saints anonymes de mon quotidien, les poètes sans vers, les philosophes sans livres. Merci à celles et ceux que je vais encore rencontrer et à ceux que j'ai croisés sans les voir, mais qui ont laissé une trace, comme un parfum dans un couloir vide. Merci aux philosophes, ces éclaireurs de l'invisible, ces tailleurs de concepts, ces poètes de la pensée. Ils m'ont aidé à mieux éclairer mon chemin, à nommer mes vertiges, à apprivoiser mes paradoxes. Grâce à eux, je sais que penser n'est pas résoudre, mais habiter l'incertitude avec élégance. Et enfin, merci au cosmos, ce grand théâtre sans metteur en scène, cette scène ouverte aux mendiants du ciel et de la terre, à ceux qui cherchent sans trouver, qui aiment sans posséder, qui vivent sans mode d'emploi. Merci à l'univers pour son indifférence majestueuse qui me permet de ne pas me prendre trop au sérieux. Merci à la poussière d'étoiles qui me compose, à l'absurde qui me stimule, à la beauté qui me désarme. Je suis né, voilà tout, et déjà c'est beaucoup, le reste est gratitude. Je vais conclure toujours provisoirement avec une sorte de prière laïque pour les vivants, les passants et les poussières d'étoiles. Que la lumière du matin, même timide, éclaire les visages fatigués sans leur demander pourquoi. Que les chaussettes trouvent leur père et les âmes aussi. Que les cafés soient chauds, les silences habités et les regards un peu plus tendres que la veille. Que les mots tombent juste même quand la bouche tremble. Que les gestes soient simples, les pensées vastes et les cœurs un peu moins frileux. Que l'on puisse aimer sans posséder, marcher sans fuir, rêver sans s'excuser. Que les enfants posent des questions possibles et que les adultes aient le courage de ne pas répondre trop vite. Que les vieux racontent leurs histoires, même celles qu'ils ont inventées, et que les jeunes les écoutent comme on écoute le vent dans les arbres. Que les gens de peu soient enfin reconnus comme les gens de beaucoup. Que les mendiants du ciel et de la terre trouvent un banc,
humain un regard, que les philosophes continuent à douter et que les poètes continuent à exagérer, que les différences soient des couleurs, pas des frontières, que les langues se mélangent sans se perdre et que les silences se traduisent sans trahir, que l'inclusion soit un réflexe, pas une consigne, que le cosmos, dans son indifférence, nous laisse juste assez de place pour danser, que la vie, dans son absurdité féconde, nous offre encore quelques instants de grâce, même fugaces, même bancales, et que nous puissions chaque jour dire merci, sans raison, juste parce que nous sommes là. Vous êtes sur Radio Chansena, la radio qui donne la parole à celles et ceux qui ne l'ont pas.